Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: من نسي الصلاة علي خطئ طريق الجنة. Заз салават гъиз нин рикӀелай фенватӀа, женнетдин рехъ хата хьанвайди я. Ва маса гьадисда лагьанва хьи, яни вичин тӀвар кьурла салават гъин тийизвайди мискьиди лагьанва, гъил кӀевиди. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва хьи, гьакъикъатда Аллагь Тааладини малаикри салаватар гъизва Пайгъамбардиз. Яни Аллагь Таалади тариф ийизва, малаикри дуьа ийизва гьадан паталай. Эй иман гъанвайбур, чуьнени салаватар гъваш. Яни Аллагьдивай чна адаз хийир тӀалабзава, хийир дуьа ийизвайди. Гьадан тӀвар кьурла чна صلى الله عليه وسلم лугьузва. عليه الصلاة والسلام. Ва яки اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Гьадалайни яргъи авуртӀа лап хъсан, كما صليت على إبراهيم, эхирда кьван. Гьадисда лагьанва, вичиз са сефер салават гъайиди, Аллагь Таалади гьадан паталай 10 салават гъизва. Яни чна ийизвайди дуьа я, Аллагь Таалади тариф лагьай чӀал я. Ва ам чӀехи ибадат я. Пайгъамбардин къиямат юкъуз мукьвал жезвайди, гунагьар михьи жезвайди, савабарни пара жезвайди. صلى الله عليه وسلم.